Уӕрӕсейы хицауады фӕстауӕрцгӕнӕн фондӕй Цӕгат Ирыстон райсдзӕн 250 милуан сомы. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ схардз кӕндзысты профилактикӕ, диагностикӕ ӕмӕ коронавирусы инфекцийӕ дзӕбӕх кӕныныл. Уый тыххӕй фехъусын кодта Тускъаты Таймураз хицауады ӕмбырды. Профилон министрадӕн уый уыдзӕн ахадгӕ ххуыс. Уый руаджы медицинон кусӕндӕтты материалон-техникон уавӕр фӕхуыздӕр уыдзӕн. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрад паддзахадон ӕххуыс фыццаг хатт нӕ исы. Уый размӕ Владимир Путин бахатыд, цӕмӕй коронавирусы ныхмӕ чи тох кӕны, уыцы дохтыртӕн снысан кӕной уӕлӕмхасӕн фиддонтӕ. Я бы попросил вас, Майрам Михайлович, уважаемых глав администрации местного самоуправления, уже сейчас приступить к реализации мероприятий по подготовке к будущему осенне-зимнему периоду. Учитывая высокую изношенность, как и физическую, так и моральную коммунальных систем, нужно очень ответственно подойти ко всем мероприятиям.